Yeka yalazimu za Usufa Mmadi uka kapvwana ukavo. Eka hamba kapvwana ukavo, tsi ba ngutsamba kapvwadjoka. Sha le suala tsi ndilo. Wao ngwadjayo mabadiliho. Engwandzo mabadiliho namnadje? Eka kwatsandza voti. Pvu. Ezo wahulu. Engwandzo mabadiliho namnadje? Eka mabadiliho ya kudeta, iyo ngamdjo wauzisa. Ngapvo wambao kabisa ukaya na pvwatihe damu. Eka Ngazidja mdru amba uka, yaomba nkodo ne mwana. Ewandzo pvwatihe damu, yahene tihe. Sho tsi idwa. Wo tsi upeu, ye mdru wandzo pvwatihe damu, yatsitsahe ya mdru adji, na tsote ya. Sha, ze voti ngazidjo urewa. Tsena ngazidjo urewa harumwa amani. Ngazidjo urewa ni Wakomori. Ngazidjo urewa harumwa ushahidi wa makungumanyo na ntsi zahe dunia. Ze voti ngazidjo urewa o wakati ya lazimu zirewe. Kapvatsi namna, wala kapvatsi mdru pvanu ntsi dju udjo shinda yaziye ze voti zitsirewe. Parce que ye hakika. Samahani, tsi parce que. Hasibabu ya ukaya hata owatsoandza zirewa, ngwaona faida zirewa. Pvanu eni mdru ngutsaho faida, sha eni mdru tsitsodjuwa faida. Haina eni mdru tsitsodjuwa mahala iliyo. Bahi hata owatsoandza zirewa, ye faida hawo ndo uka zirewa. Hata owatsoandza pvwake amani, ngwaona faida pvwake amani pvanu ntsi dju, reka ngwadjuwao, reka kwatsudjuwa, owandru piya ngamwambiyoni, haina mdru ya utsahe faida, sha wandru washashi ndo wako udjuwa o mahala faida hawo iliyo. Owandru wambao pvwatsirewa voti, kwatsudjuwa iho faida hawo iliyo. Sha nge ngwadjuwao, he ntsi, eka ngwambao ngwawaniyao ntsi. Eka ngwadjuwao, ha kisiasa, eka ngwambao wandru wa siasa. Kapvatsi mdru yadjwamba ye mdru wa siasa, kapvatsi mdru yadjwamba uka ye watwaniya, utsauo baya rahana ni tsaguzi. Eyo, ani, apvo ngudjoka uhimanga. Ye kutsodjandaliya, wadja washinda wo utsaguzi. Tsodjandaliya, udje urevoti. Unu, mdru kana uhadayo wa Komori. Raisi woyi uliyo. Omwaha 2006. Hakana kandida, hashindwa ni mdru wa opposition. Na yeye aka raisi, hadja, maha 10 baada apvo, haka opoza, hashindi, yakanezi, yapvo hunu mdru ulo naye udjo ushindwa. Apvo kuna uhadaya wandru kapvo ngutsodjorenga, eka hashindi ngudjorenga, eka hundru. Sha eka uhundru mana utsodjorenga ende. Owandru waka ushindwa na owakanezi wakahandza, no waka troisième tour. Kwadjakahandza, sha emaraiya wandza. Uka raisi, Azali yake raisi, harende ha raisi. Yo nde namna ntsi inu ikohenda. Yo nde namna iwaniwao. Yo nde namna pvwakaziwa, mengoni mwa ze ntsi ntsashi zahe dunia, pvwakaziwa mwezi 26 ya mai. Ukaya uwo usiku, yeka maha 5 yidja, uwo usiku wandru wadjo ubadili raisi, yaani wadjo ubadili haensi. Iyo nde namna yakaukaziwa, yapvo wandru waaminio ye fasiri ne ze faida za voti. Haini utsuamini izo, nadje yatekeleze izo yaminio. Sha tsi ndo tsamba kayina urewa, eka rina urewa ye faida he ntsi inu. Yeka ina urewa nge ngaridjo ufanya. Sha eka ndo tsoka kayina urewa, pvangu tsamba ngedjo urewa. Yawe, pvwele amendje.